Аԥсҭазаара ацәгьеи абзиеи здыруа, еҭымла иааӡо, заԥсуара бзиа збо, зыжәлар рҟны акыр шықәса аус зухьоу, зыԥсадгьыл иазҿлымҳау, анхаҩ-нага, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Дочиа Иури Николаи-иԥа ҳара ҳхаан аҟны, Арасаӡыхь ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Сара сиит Арасаӡыхь ақыҭа, Очамчыра араион. Са схәыҷра аамҭа убри еиҳарак исҳәар бзиа зызбо, иахьа ашкол иҭоу ахәыҷқәа иазхәыцыр, сгәы иаанагоит, даара ирныԥшып ҳәа рҵараҿы. Ашкол ҳанҭаз, ауаҩы агәра имгар ауеит, иҳамаӡамызт ҳазлыҩуаз, ҳамаӡамызт иааҩуаз атетрад. Атетрад аҟанҷ ааӡараҟны ақьаад иааргоз абри ԥҟаны иалхны иҟаҳҵон. Ачернила ацынхәрас амҵарбӷьы ахы инышәлак убри иҟаҳҵон. Арҵаҩцәа ариашагазы аџьамбазиа аҟаԥшь. Ҽнак сышхәыцуаз абри аԥшшәы еиқәаҵәоуп исгәамԥхеит. Еилаҭәаны иҟасҵеит аџьамбазиеи амҵарбӷьи. Иаҳа еиӷьхеит, нас, хазынак усгьы иалҵӡомызт, аха арҵаҩцәа ианырба исызҵааит, ишԥаҟауҵеи? Убри нахыс сҩызцәагьы убыс иалагеит. Сара раԥхьатәи арҵаҩыс исымаз, Ксениа Константин-иԥҳа Чхамалиа, уи дырҵаҩуп ҳәа акәымкәа, жәҩантә ахь дааит, дынцәахәны дсыԥхьаӡон. Амҩа санылан снеиуазар, даауашәа збар, ма мҩакы сымазар аҽаџьара сцон, мамзаргьы сгьежьуан акәымзар, сзылԥылаӡомызт, убриаҟара сылцәыԥхашьон. Абри аҩыза аҭоурыхгьы санихҟьеит, акино ахь сцаӡомызт, избанзар, анҭ ицоз иаауаз ус рҳәон, аибашьра ашьҭахь иҭырхуаз зегьы аибашьра иатәымзи, уа ишеибашьыз, уа ишнеибарҵәаз, абри зегьы рҳәон, да сшәаны сцаӡомызт. Уажәшьҭа акласс ахь сцеит, актәи акласс стәоуп. Ус акәым, абас ауп рҳәан, сцеит, ҳаатәеит. Усҟан алашара абаҟаз, амотор уардынла иааргон гәыԥынтәи. Нас азынҵиар нкыдыршәылан убра иҟарҵон. Раԥхьа абахә абра уажә иаҳбам, ашьха аабоит, ацәҳәыра, изакәызаалак ҵлак аҟаӡам, абри ҳааҿаԥшит. Абрахь ашьха нырцәынтәи абас акы иҩеиуеит, абри сыԥшызар, ашәақь, ауаҩы дубаӡом, ашәақь аԥса ихарсуа убоит, даахыҵит асолдаҭ наҟынтәи. Сҩагылт, сдәылҟьан сцоит ҳәа. Сахьаахьаԥшыз сышьҭахь сырҵаҩы дтәазаап, дгәасҭаӡомызт. Данызба, убра сшьхынсылан саанхеит, сзымҵысит. Усгьы сгәы иаанагеит са стәала, сырҵаҩы дныжьны сабацои? Убас сышгылаз, абни асолдаҭгьы анцәа иныҳәаша аганахь иҽаҭашәа, наҟ дцошәа анызба, хәыҷык, утәа, утәа рҳәоит арахь сышьҭахьҟа игылоу, избан сырԥырхагами. Саатәеит. Ну, акино абжа цазар ҟалап сҭыԥ аҿы, сгәаҭыԥ аҿы иааиаанӡа. Абри аҩыза аамҭа ыҟан. Сара ателевизор санахәаԥшуаз раԥхьа афильм, сыстудентын. Раԥхьагь Шоҭа Ҷкадуа иҩымҭа, ипиеса Ҳауеи Дагәада, «Кто из нас глухой?» Абриоуп раԥхьа избаз. Сара ҭоурых хәыҷык иӷәӷәоуп, избанзар, ар ирнымиаз дхаҵа ӷәӷәоуп ҳәа зырҳәоз убриоуп, ианымиац, иага аамҭа хьанҭазаргьы, абри аҭаацәала ауаҩы иаб, иабду иҭаацәа, иаб иашьцәа дыркәылагны данырааӡои, еибакалҭла аԥҳәыс уанылааӡои, еиуеиԥшымра рацәаӡаны иамоуп. Иахьа абри ҳаибашьраҿы иеибахаз, абарҭ ушьҭа еибаӡам, идууп, аха забацәа аҭахаз, иахьагьы санрыхәаԥшлак, абри зегь ҿыцны сыла иаахгылоуп. Сара сани саби хымз ракәын иахьеимаз, ԥҳәыс данааига нахыс хымз. Арра дыргеит. Саб итәы ҳәа акагь сыздыруам, аха абри мышкызны иаҳҭаххоит ҳәа ахәыҷқәа рклаԥатк аахәан сан илиҭахьазаап. Абриоуп сара саб. Са саниуаз саб арра дыргахьан, дҭахеит. Хҩык еишьцәа иҟаз аӡәгьы дымгьежьит. Раб иашьа иԥа Леуа Дачиа, уи ҳҩадахьы дынхон, уигь дымгьежьит. Адачиақәа уаҩҵас сан иналывагыланы илыхәаша уаҩы дҟамлеит. Аамҭа хьанҭа ыҟан. Саб иашьцәа ҩыџьагь, аӡәы ҷкәынак диман, егьи ҷкәынки ӡӷабки рыман. Аха рхацәа анҭаха, рхәыҷқәа ааныжьны хаҵа ицеит. Убырҭ ахҩыкгьы арахь иаалгеит сан. Абра ҳаицылааӡон. Сан Қаџьиа ԥҳан, иара араса ӡыхь датәын, Лимо лыхьӡын, Қаџьиа Маџьыџьа иԥҳа. Лара араса ӡыхь дахьатәыз убри хәыҷык ихәарҭахеит, урҭгьы нас иаасыцхраауан, аха лхаҭагьы аиашьа длымаӡамызт, илымаз уигьы арра дыӡхьан. Лаҳәшьцәа ҩыџьа ыҟан. Аха Алиоша ҳәа Данелиа, сан лаҳәшьа лхаҵа, дырҵаҩын. Уи иара даара пату зқәыз, ақыҭаҿ акәым, анҭыҵгьы пату зқәыз уаҩын. Даара иӷәӷәаӡаны ицхыраара сымоуп. Уи абри аҵарагьы сазикуан есымша, акы салгар, хԥа адиплом згеит, убри зегьы иара ибзоуроуп ҳәа исыԥхьаӡон, ани уалгеит, аха аригьы улшоит, иҟаҵа, абас. Абри аҩныргылара санаҿызгьы даара дсыхәеит. Сан илылшаз уи, нас, усҟантәи аамҭаз иаҳа алшарагьы зегьы ирыман, аха ари иаҳа зынӡа, зынӡа уаҩы дазхәыцыр аумаӡа лылшеит, аумаӡа. Ара уажәы ԥшьҩык ахәыҷқәа ҳҟалеит. Санду иахьа шьыжьы инаркны хәлаанӡа дыҵәыуан, лыхшара рзыҳәан. Уахык дахьнышьҭалаз, ашьжьымҭан лыла иамбо, лылақәа цеит. Ушьҭа уигь ҳа ҳаиҵкыс уи лбара иаҳагьы иацәахеит. Ари дызбоит ҳәа уаангылар ауӡомызт, ианааша амра гылаанӡа аколхоз ахь уцар акәын. Сара аҵара сҭалеит, илцәыхьанҭахеит. Ушьҭа ҳдухеит, аха аколхоз аҿгьы ус луан, ашкол аҿгьы илыԥссон. Абас аҩны ыҟаҵатәқәа арашәатәоума, нас зегьы. Абри аҵла дзықәлаӡомызт акәымзар, знык иҿыхны ажь лысҭаргьы, абри санстудентыз сааиаанӡа, усҟан, уажә еиԥш ма сабша ухы ақәиҭызар иаҳабаркуаз, санааилак амҽыша. Абри зегьы ҭыԥ иқәҵан сцон, лара иаанхаз ҟалҵон, уи лылшаз ицәгьоуп. Абра смамидацәа аӡәы Ԥақәашь дрыман, Ианата лыхьӡын, егьи Лил Ӷәада дрыман, Агәхәыуан. Уи лхаҵа дыҟан. Убригь абри Алиоша изы ишысҳәаз еиԥш, Кәыти Агәхәыуа даара дҳацхраауан. Ҭагалароума, лаҵароума, абас. Иара агәылацәагь уажәтәи ауаа реиԥш, уажәтәи сара сеиԥш иҟамызт. Избанзар, убырҭгьы ауаҩы дрыцҳаршьон. Иахьа еиԥш исгәалашәоит сара ҳгәылацәа ҳмхы иҭагылан ианырашәоз, ианылаҵоз, ианыцәаӷәоз, аӡәы деиҵахар, ивагылон. Урҭқәа ирҟәаҵит уажәы, сеилахоуп ҳәа уеиҳәоит, акы усыцхраа ҳәа иоуҳәар, мамзар шәеилаӡароуп. Уи аԥсуа итәӡамызт, иаҳҳәап, абри са саналацәажәо ажәытәуаа, абра, абри сзыҟаҵа, абриаҟара усҭоит ҳәа иоуҳәар, шәеилыӡаауан, уашҭахь уаҳа дҭалаӡомызт. Уи ҳаигәылацәаӡами, нас, абас агәаанагара рыман, ус иҟан. Дцәажәозаргь, сара абыржәы иӡбахә сҳәеит, Ӷәада Кәыти Агәхәыуа саб иаҳәшьа лхаҵа. Убра санхәыҷыз, саныҟаз, данцәажәоз абри игәылацәа исзымдыруаз, ма издыруаз ракәзаргь ирыхьӡын ҳәаны данцәажәоз, дизбахьазар еиҭа дааиндаз, дызбандаз, мамзаргьы исымбац уаҩызар, абри дызбанда уҳәартә, убриаҟара иҳаракны пату рықәҵан убас аҟынӡа дцәажәон. Дара убырҭгьы арахь ианцәажәоз убыс акәхарын ишцәажәоз зегьы. Ҳанцәажәо зегьы аԥсуара ҳҳәоит. Аԥсуара амҩа ҳақәзароуп, аха аԥсуара инагӡаны аҟаҵараҵәҟьа ауаҩы илшоит ҳәа сыҟаӡам. Анхаҩы ажәҩан ахь уԥры рҳәар, иаҳа илшар ҟалап аԥсуара зегьы иахәҭоу анагӡара иаҵкыс. Аԥсуара зегь наугӡозар, аимак-еиҿак ҟалаӡом ауаҩы-уаҩы рыбжьара. Аԥсуара аҳәара мариоуп, зегь ҳалацәажәоит, аха зегьы еилаҳкуп. Аԥсуара абри ачеиџьыка анырҳәалак, са санеихьеит убри аҩыза аусқәа, зчеиџьыка ифахьаз ауаа еиванагалеит. Иҟаиҵара изымдыруа дшанханы дықәхеит. Дысшьуан, дысшьуан, аха ичеиџьыка сфахьеит. Изурызеи, исашәҳәозеи? Абас ауаҩы даанхеит. Шьашьҳәаратәи акомиссарс аус иуан. Абра џьоук еиванагалеит, еиҩигар иҭаххеит. Даасымшьыр ҟалом ҳәа дықәгылеит. Ҩызара усымгар ҟалом, усыцымцар ҟалом ҳәа дахигарц азыҳәан абри аамҭа цар ихашҭып, ихыԥсаап ҳәа дигеит Кындыӷ иуацәак рыҿы. Уа дахьнеиз аԥшәмацәа иреиҳәеит, аамҭа ҳҭахуп ҳәа. Уантәи уа дго, арахь дго, дааигеит. Аамҭа цеит. Ани ари иҟны мацара дагьзахьынџьара дмырӷьаԥалзар акәхарын, аӡәы дишьит. Абри Шьашьратәи изыҟаиҵаз убриоуп, еиҩигеит. Ақыҭа деиҳабуп. Анахь аамҭа ариаҟара агаха изҭада, аха убырҭ реиҵкыс абни еиҳатәны ибаны абас иҟаиҵеит. Убас абыргцәа бзиаӡақәа Расаӡыхь иҟан. Иаб иашьа иԥа Еликәа Ҳәаратәиа, аҩыџьагьы абри Шьашь Сааҭ-иԥа, Еликәа Виктор-иԥа, аҩыџьагьы еибашьцәан, фицерцәан, жәытәтәи еибашьраҿы нас ихәны иааит. Қапаа рымарда абыргцәа бзиаӡақәа ыҟан. Қап Ӡыкәыр, Қап Ӡаӡ, Ҳаџьымтоу, қәрала уахь иҟамызт, аха иҵегь Котик Қапба, Вова Қапба, урҭ иаҳа қәрала еиҵбацәан, аха абри ажәытәра ныҟәыргон, ажәытәра, аԥсуара ныҟәыргон, даара пату зқәыз уаҩын. Лбаатәи аганахь Қап Џьоф ҳәа дыҟан. Қарҭ ауниверситет далгахьан, директор школас дыҟан, нас министерство ҵараҟәша убра аус иуан Аҟәа. Убра Џьоф Пахәала-иԥа Қапба директорс данааз, сара рҵаҩыс убра аус ицухьан. Уи аҩыза ауаҩы аус зыцура маншәалаз дҟалаӡом. Уаҳа дҟалаӡомызт. Аурокқәа урылгаргьы иҵегь сыҟанда угәыхәуа убас дыҟан. Ԥшралагь сахьалагь иҩыза анцәахша. Аха акы згым уаҩ дыҟаӡам, ԥҳәыс даамгаӡакәа, нас имҩа дықәлеит. Аԥсуа ажәа анхаҩы ахаҭа иаҳәоит, аума аҳәоит. Ари дусуҩӡам, ари дынхаҩуп. Анхаҩы ҽаӡәы ҽакала игәы изаанагои, иаҳҳәап, аргылаҩ, шахтиор, урҭ усуцәоуп, урҭ аԥара дырҳауеит, уи ала рхы ныҟәыргоит. Анхаҩы аԥарагьы ирҳароуп, ахықәҵашьагьы идырроуп ирҳаз. Абра иҩны иҩнагылоу абри лан убас лҳәон, нан, Сақаниаԥҳауп лара, нан, Сақаниа Ладикәа иаҳәшьа лакәын. Нан, аԥара рҳара мариоуп, аныхроуп ицәгьоу. Азныказ уазхәыцыр, оумашәақәа иубоит. Егьи еиҭа ажәа ҟәыш лҳәон, ахаҳә угәыдызҵаз ашәаӡа игәыдҵа. Арҭқәа зегьы абри ԥаса иаҳҳәаз ауп, аԥсуароуп. Акы аауазҳәаз уи абри дааснымшьыр ҟалом ҳәа уҳәар, уи аԥсуараӡам. Ахшыҩ ачҳара ацзароуп. Ачҳара анацым, ахшыҩ ахала акгьы иаԥсахаӡом. Иахьа ус ауеит, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь уаргьы уарԥхашьоит, иара ахаҭа ахарԥхашьоит. Ақыҭа хадас дыҟан Уарлам Ҳамыџьба, бас бырг хәыҷык дыццакцәан акы иҳәеит, самхаҳәеит, иуамхаҳәеит, убри умҳәац азаман изухагылоу ҳхы ҳәа аниеиҳәа, аиаша соуҳәеит, дад, аиаша, иҳәеит. Уажәтәи ауаҩгьы абырг убыс иауҳәар, ухы зухагылоу ҳәа, аиакәым еицәоу уаҳауеит. Иахьа ҽакала иҟалеит. Анхаҩы захьӡу убри иоуп, уаҵәы иангылалак днаԥшы-ааԥшуа акәӡам, уаха анхаҩы иплан шьҭихроуп. Уаҵәы ҭаацәала, уара иҟоуҵо, сара сахьцо, ахәылбыҽха аҩнаҭа аиҳабы џьара дцозар данааилак, адҵақәа иҟаиҵаз блала игәеиҭароуп. Иҟаҵома, иҟаҵамума, иҟаҵазар ишыҟаҵо. Сара ҩнаҭала, сан рыцҳа лыԥсы анҭаз, сыхшара ҳара быжьҩык ҳаҟан. Хцак сызгылан, акы абна игылан, сгәыла исҭеит, ушьҭа изысҭахуи? Акы уажәы егьи ана игылоуп, егьигьы ҩцак макьанагь иҟоуп. Абарҭ зегь ҳарҭәуан. Урҭ урҭәырц аӡә ихала дцаны иауӡомызт. Сан лықәрахь днеиуа даналага, ушьҭа аӡәы ибаргьы ԥхашьароуп, бара бабацо, зегь аҽагақәа кны ареволиуционерцәа реиԥш ҳахьцоз ауаҩы данҳахәаԥшлак, ауааҳәцәа умазар еиԥш быжьҩык, радла иҟаҵазар быжь-радк. Убри акәын анхара захьӡыз акәымзар, ҳа ҳалшаӡом, ҳа ҳхәыҷқәоуп ҳәа рҳәар, ус иауӡомызт, иалҵӡомызт, ҳазлаҟаз ала иалҵӡомызт. Сара анхаҩы пату иқәсҵоит. Бзиа избоит, ауаҩы иҩцара иҩы ыҟан. Иаагәылара дцаны, ма амагазинаҿ иаахәан иааганы иужәыз, ма исуржәыз, уи сушьит. Исумыржәын, исҭахӡам. Уҩны идәылганы иҟазароуп. Абыржәгьы са сыҩны сҩы ыҟамкәа, нас ишԥаҟало, сҭахӡам. Ҷеиџьыка ауаҩы ацә изушьыргьы, анхаҩы рыжәтәа дгылазароуп. Ацә изушьыр, акәац дахәаԥшуа ифоит, арыжәтә аныҟоу уара дуҿаԥшуа уиныҳәоит. Абри ауп ара еиԥшымрас иамоу. Сара аџьынџь оумаӡа пату ақәсҵом. Сара сымцара ҟазҵаз, зегь ахьцоз, сымцара ҟазҵаз ҳабацәа рнышәынҭра, ҳанхара, сан рыцҳа лыԥхӡы шадын, абра иҟаҵоу зегьы. Ара лара лҳаҭгәын ныжьны, сара сықәҵны аӡәы итәаҿы ацара ус исзыҟамҵеит. Ақыҭа сахадан. Уимоу ицозгьы ашәҟәқәа рҭаххеит, амҩан иахьцо уажәшьҭа иаагыло иалагеит амилициа. Рымаҭәа рымгозиз, ашәҟәқәа рысымҭо салагеит. Уи рымуит. Нас мчыла узынкыломызт. Акомиссиа ҟасҵеит, акомиссиа азин ҟарҵаны, ну, убри еикәыршаны, хәыҷык дыннакылап ҳәа. Уи иннамкылаӡеит ицоз. Аџьамԥазра Шьалодиа ҳәа Дачиа дынхон рыцҳа. Убри инеит абра Расаӡыхь Уарчеит сахьаз. Иҟои, шәабаҟоу, ара шәыҟоу, наҟ шәцахьоу ҳәа данрызҵаа, уашьа ҳақәицеит ҳәа иарҳәеит. Иара дцама иҳәан, иара аи, ихаҵкы сцаат, иаша шәзиуит. Избанзар, уигьы дахуп, иџьынџь. Аџьынџь сара изцаз иасҳәаӡом. Иахьнеиз иамшны Анцәа иҟаиҵаат, аха аџьынџь нрымыжьыр акәын, аӡә дынрыжьыр акәын, аџьынџь ашә амыркыкәа, егьырҭ ицанда, иҿианда. Иахьагьы зџьынџь змырӡуа рыҩнқәа гылоуп. Иааин иаадрыцқьеит, иҩналеит, уаҳа ус рымаӡам. Бзиала иаабеит. Сара абыржәы сыӡӷаб уа дыҟоуп, аӡәы, ҩыџьа Аҟәа иҟоуп, нас сыҷкәын аӡә уа дыҟоуп. Уажә убра сыҟазар, но, исҭаху зегь сыдугаларгьы сызгьамаӡам. Саахьаԥшыр, сучастка снапала иҟасҵаз сшәыр ҳәа ианышәҭуа, ианҿало, абарҭқәа зегьы аума пату сзақәуп. Ажь абри аҩны иҿыхны аҩы злысхуеи, иҵәыҵәызаргьы иаҳа изжәуеит са издырны. Агьи иаахәан иааганы, анхаҩы ица иаԥш анҭо, ирахә, ибараҭраҿ ианыҟоу, шьыжьи хәылбыҽхеи, ведрақәа рҭәны ахш аҩныҟа иангәаригало, аԥҳәыс лџьабаа цәгьоуп, аха зны ашә хылхуа, зны ашә еилалҵо. Асас дааир, днаԥшы-ааԥшуа ицәырызгарызеи ҳәа акәымкәа, абарақьаҭра, анхаҩы иҿы абарақьаҭра. Камыгә ҳәа Бақаҭелиа хаҵа бзиак даан, аҭыԥ бзиаҿгьы аус иуан Аҟәа. Нхара ахатәы ҩны бзиаӡа дыҟан. Абра аԥш аарыхны игон. Аӡәы дизҵааит, уара уԥара ыҟоуп, ушьара, ухы џьабаа заурбо, иҳәан. Абазараҿ иаарго абысҭа ашәса алаҵаны иҟазаргьы, ажьҵаа ақәны иҟауҵаргьы, уиаҟара исызгьамаӡам, сара иназго ахала иаҳа исфо, абысҭа ахала сфозаргьы иаҳа исызгьамоуп, иҳәон. Ари анхара иашьцыло дзаҟәыҵӡом. Анхаҩы убыс ҟарҵон, рҭагаларақәа ианрыгылак, са схаан ажәытә абригада, бригадала русқәа ианрыгылак, еилатәалон џьарак, еибаныҳәон, иҭаргалаз рҿа иақәныҳәон. абри абзиаразы инаҳхаат. Асас ихәы ҳаҩнаҭа иагымхаат, ари асас уи есымша иҟазаргь. Сара сан рыцҳа, шәхак аҩны иҩнамкәа иагамла ҳанҵәоз зегь уи уалакьысыр ҟалаӡомызт. Асас ихәы аҟазар акәын, асас ишьҭаларҭа иарҭа уи хианы иҟазар акәын. Агостиницақәа рҿы ус еиқәышәшәа иҟан. Ус иҟарҵон. Сара саб рыцҳа ҿыц аҩны иргылеит, ҵыхәтәаноуп ианиргылоз, сахаанмызт. Аҩны ажәытә ишҟарҵоз еиԥш азал шьҭаларҭеи ҩ-ҿык аман, нас абарҵа шьашьабанҭ ҳәа асаркьа ҭасаны иҟаҵан. Абри ашкол аадыртуа ианалага, абри иҳәан шықәсык ириҭеит, шықәсык. Аҩны бзиа гылан, убриоуп изысҳәарц исҭаху. Ашьҭахь, шықәсык анҵы, нас Бганақсент ҳәа даан, убри иаб иахьа убрахь, нас дара идыргылеит. Абри аҩны Ԥицикәара ашахҭа аадыртит, убрахь ианҭала Ԥицикәара, абра инаркны уахь амашьына цаӡомызт, ауардын акәын. Амашьынақәагьы абра ҳашҭа иҭагылан, абри ҳаҩны дара иргеит. Уи мааҭқәак ҳарҭон. Убри иҳарҭоз аԥара аиҵкысгьы даара иҳахәеит цәгьала, аиашаз убри ара склад ыҟан, афатә, абарҭ аусуцәа рыфатә, ача. Уи нахыс ак ҳагымхаӡеит. Афатә аганахьалагь иҳахәеит даара. Ашахт иара арасаӡыхьаа зегьы ирыхәеит, аусура ҟалеит. Амҩа ҟалеит. Аха аҩны абри амаҵурҭа ҳәа иҟаз даара идун. Усҟантәи ала акәым, уажәы амҿы иалхны иҟаҵан, аха даара идун. Ҩ-ҿык аман. Ҿык аҿы афатә ҟарҵон, егьи ҳашьҭан, ацәырдаӷәы ҳәа иҟан усҟан. Абра ҳашьҭан. Аҵхыбжьон сааҿыхеит, схәыҷуп. Сааҿыхеит, аҵаанышәаҿ сышьҭоуп, скаҳаз џьысшьеит, скаҳалон. Аха агәабан сыҵоуп. Агьи асасцәақәак аазаап, сасцәа ҳәа нас ҳауацәа ракәым, Уатаԥынтәи аидара иаҵалан, Тҟәарчал ицоз уахаранӡа иаауан. Абрантәи нас рыԥсшьаны ашьжьымҭан еиҭа ицон. Сан рыцҳа, сара арахь сышьҭаҵаны абни дсасуп ҳәа уахь дышьҭалҵеит. Усҟантәи ала иаҳзеибадырӡомызт, ҳаиуацәамызт. Хҩык ауааит, реитарақәа дара абра ишьҭаҵаны, ашьжьымҭан сан рыцҳа дмыцәаӡакәа илымаз ахәыҷы ала пату рықәҵаны, абас илышьҭит. Ауаҩы иҟазшьаҿы пату зқәу убри ауп. Зегьы ирымоуп аҟазшьа, зегьы ирымоуп, аха ачҳара зегьы еиԥшны ирымам. Угәы ҭбаазароуп. Ауаҩы абзиара даниар, уеигәырӷьозароуп. Ацәгьа даниар, угәы унархьуазароуп. Абра ак сыхьит ҳәа аниҳәа, акы данеит угәыла аниҳәа, иаауныруазароуп. Мамзар зегь узеиԥшны уҟамзароуп. Ушьҭа агроном соуп, агроном хадас. Ашьжьымҭан сцаԥхақәа аашьҭысхын сындәылҵуеит сҳәон, саахьаԥшын ателевизор сырцәап, ас алымҳа ианкны иурцәар акәын усҟан иабаҟаз. Саннеи, хаҵак дцәажәоит, аурыс дцәажәоит, убри аҩыза ажәа иҳәеит, уи дунеи сыԥсы ҭанаҵы исхашҭран иҟаӡам. Иуҭахым ауаҩы дыҟазар, иҳәеит. Уажәы аусура иаамҭоуп, иҳәеит, усура шәцоит, иҳәеит. Шәандәылҵуа, иҳәеит, анцәа шәиҳә, дышәныҳәа убри ишәҭахым, иҳәеит. Душәир, иҳәеит, уара угәаҿы ашҳам аанхоит, иҳәеит. Қыҭа цыԥхьаӡа рхатә ҷыдарақәа рымоуп. Акы аказы ибзиоуп, егьи ҽаџьара ибзиоуп, араса аӡыхь ҿаҩа қыҭоуп. Абри ҳгәылацәа Уатаԥаагьы абас аҿаҩа қыҭақәоуп, аха абри аҿаҩа қыҭақәагь дара хатә ҷыдарақәак рымахуп. Сара абри ақыҭа ԥасагьы зны исҳәеит, ақыҭа иарбанзаалакгьы бзиоуп, ицәгьоу акгьы ыҟаӡам, аха Арасаӡыхь иахьагьы амни ибжьысхьоу зынӡа иалымгац, макьана еиқәурхартә иҟоуп. Арасаӡыхь абрантәи 3 километрак унаскьар, убра араса шьап ду гылоуп, абнараса. Убра аӡыхь ыҵкраны иаауеит. Убри рхы иадырхәоит, убри аҳабла зегьы ирыҩуеит, кранқәа рыла ирганы убас иҟоуп. Убри аҟынтәи ауп иахьаауа. Убри иахҳәааны аурыск ԥсшьаҩык ажәеинраала иаҩхьан. Ну, убриаҟара ибзиан, вот убри иахьсцәыӡыз сгәы иалоуп, иара сымҵеит, знык саԥхьеит, вот убриаҟара дыхцәажәеит, «Вода орешника», абас ахьӡ иҵеит. Дасу иқыҭа, иара иҳабла дызлоу бзиа ибоит, уи ҳәара аҭахӡам. Убри бзиа ахьибо бзиоуп. Сара абра бзиа ахьызбо бзиоуп, Отаԥаа Отаԥ бзиа ирбароуп, Кәтолаа Кәтол бзиа ирбароуп. Сара исҳәарц исҭаху убри ауп, еиҭа аибашьра, ҳабацәа анҭахозтәи аибашьра, Арасаӡыхь усҟангьы абас акәымзи, қыҭа хәыҷымзи, ауаа маҷымзи, шамахаӡа, шамахаӡа аӡәгьы днымхеит, зегьы арра иргеит. 200 рзегь агымкәа ауаа ргеит. Рыбжаҩык мгьежьӡеит, рыбжаҩык акәым, бжеиҵароуп игьежьыз. Игьежьызгьы хара изымцаӡеит, шамаха ихәны, ибжа зегьы инвалидцәан игьежьит. Қыҭак аҿы сыҟан. Аталбошь уатәуп, рқыҭа датәуп, хаҵа бзиоуп, уаҳа назҭахым. Иқыҭа иныҳәон, ақыҭа хадас иҟаз дигәалаиршәон, аибашьра анцоз, ақыҭа ихьчеит, ауаа арра уиаҟара имышьҭит, дрыхәеит. Сеилууа сҟалеит. Уи ақыҭахь имхьчаӡеит, ақыҭагьы еилеигеит, Аԥсынрагьы. Абыржәтәи ҳаибашьра атәы ҳҳәозар, абыржәтәи ҳаибашьра оумашәа ишан. Аибашьра ахаҭа ҟалаанӡа, ушьҭа ишыҟало аабеит, иааигәахеит. Ажәҩан афшьы анхылалак, уззыԥшу ақәа шакәу, абри аҩыза афшьы хылеит. Аҷкәынцәа агвардиа еиҿыркааит. Резо ҳәа Гогиа директор школас иҟаз, Анцупов, абра тәарҭас, гыларҭас иман. Убас ирацәаӡаны Хәыхәыт рыцҳа Бганба, арҭ ирылшаз, ақыҭа убри аҟынӡа иахьадырԥшит. Ҳара абри аҽны уцароуп, абас ара уцароуп ҳәа абыржәтәи ҳаибашьраҿы аӡәызаҵәык, сара ақыҭа сахадан, шәаангыл, уажә ицо азхоит. Уара уаангыл, аҩны уаҩ дыҟаӡам, абас раҳҳәон, абра асписок зегь дароуп, асписок ианҵаны иаҳмышьҭуазиз, абри асписок ианаҳамҵаз ауаа шьапыла ицаны Ҭхьына, абырсынтәи тракторк ҳаман, априцеп аҭан, абра ирԥылан. Убас иаб ҿыц дыԥсны дыҟан рыцҳа, Хьрыԥс ҳәа Ҳаразиа, иаргьы дыԥсит иара гәаҟгьы. Иан дыҟаӡамызт, иаб иԥсхәра азыҳәан Гәдоуҭаҟа ицаны аагатәқәагьы ҳәа ишаҟаз аибашьра ҟалан, урҭ уахь инхеит. Ианду лхала дыҟоуп. Абни дныжьны дцаны нахьхьи абас ирацәаҩӡаны, ирацәаҩӡаны зегьы аӡәк иеиԥш игылеит. Ҳаргьы ақыҭа ара инхаз ақыҭаҿгьы ҳанхеит ҳара, аҵатә ҳамаӡам ҳәа акәӡам, тәаӡамызт. Асмена рымԥсахуазиз, абра ианаҟалакгьы, уахь иҟоу рыҩны акагоума, асы ҟалеит уаҩы шимбац, усҟан уаҳа самуӡац, 49 рзы асы ду ауит, абри ҳаибашьра анцоз асы ду ауит. Ахыбрақәа асы рықәхтәын. Абри ахыбрақәа асы рықәтәеит, амҿы змамыз амҿы ааҵатәхеит, нас уахь иҟоу рыфатә еилгатәыми, афатә еизаагон. Ара абас иҟало иалагеит, Очамчыра усгьы ҳаиҳәатәӡамызт, ушьҭа Ҷлоу акәхеит ҳаиқәшәара. Наҟынтәи ацхыраацәа ааит. Амҿы, ауатка аспирт, Тҟәарчал госпиталь иҟамзи, уа Тҟәарчал уи ирзаагон. Афатә уахь Тҟәарчал иаагон, аԥечкақәа ара ашкол иҩнагылаз зегь ганы уаҟа Тҟәарчалаа ирыҭан. Абас, но, ирылымшаз ҳәа акымзар акгьы ыҟаӡам, ара сазыхьаа. Иарбан усзаалакгьы ҳаибашьраҿы. Ҳара абри арасаӡыхьаа рҭоурых анысҳәа, арасаӡыхьаа абыржә ирылшаз 10-нтә, 100-нтә еиҳаны иҟарҵаргьы ирылшаӡомызт. Ақыҭақәа зегьы убас имгылеи? Аԥсуа жәлар рмацара ракәым, Аԥсны инхоз зегьы сшәыҳәоит. Аимак-еиҿак ҟамҵакәа, аизааигәара, уара утәы, са стәы акәымкәа, зегь ҳара ҳауп, ҳаԥсацәоуп, Аԥсны ҳанхоит. Сара хаҭала абыржәы даҽа тәым нациак абра сыҩны дааир, аԥсуак дааир еиҵкыс еиҳангьы пату иқәсҵар сҭахуп. Сара схы цәырызгарц акәӡам, ҳаԥсуара цәырызгарц убри азы. Убри рыман ҳабацәа, убри рыман ҳабдуцәа. Убри мырӡкәа, ҳарҭ уаазаап, арҭ уаа бзиазаап рҳәап. Аӡәы изы шәанцәажәо, ажәлар акны ишәымԥхьаӡалан, шьыԥкак аӡәы иҟаиҵазар, иара иашә ӷас дшәымкын. Ауаҩы уизааигәахар, дузааигәахоит. Дуцәҳар, уицәҳауеит. Уисыр, дусуеит, иуиҭоит аҭак. Ари аԥсуараҿы иаадыруоуп. Баграт Шьынқәба даара ибзиаӡаны иҳәеит, аԥсуаа ҳаугозар, ҳара ҳтәы хазуп, ҳара ҳхазеиҵкыс џьоукы рзы ҳразуп. Шьынқәба иажәақәа, Шьынқәба дуӡӡа игәра зго зегьы, игәра зымгозгьы шәыҟаӡам, абри шәцәа-шәжьы иалаланы Анцәа иҟаиҵап. 80 шықәса ирҭысхьоу, зыхьӡ зыԥша наго, ҳаҭыр пату зқәу, Арасаӡыхь ақыҭа инхо Дочиа Иури Николаи-иԥа ҳара ҳхаан аҟны. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит. Абзиараз.